Demam batuk pilek mengkonsumsi antibiotik. Hai, saya apoteker Yama. Antibiotik adalah obat untuk mencegah atau mengatasi infeksi bakteri. Demam batuk pilek bukan dikarenakan oleh bakteri, melainkan disebabkan oleh virus. Maka tidak diperlukan antibiotik. Cukup istirahat, makan makanan yang bergizi, dan kamu dapat mengkonsumsi obat demam batuk pilek. Konsultasikan ke apoteker terdekatmu. Jika lebih dari 3 hari, kamu dapat menghubungi dokter. Stay healthy.